Ntate Maine. Lena lenaneo ka jeno ne re tshwanetse re le bitsa ka hore ke Rwalla le sa sele hobane marothodi a matenya ya What's up jwale Maine man? Rwalla le sa sele Yes. hobane maruantse a bukebukelleseha antse a lwebelwebeshana antse a korokorotla pula ya jwale nna le wena mosebetsi wa rona re tshwanetse re bokelle Hai. nako e santsane le teng Ntate Motaung re disu tsena re di etse setha re etse bonnete ba hore e tlare nako eo Ntate Motaung dipula di nang re se re eme hantle o senga ka jeno nana o lena halete o shapa mang kapa mang empa nana o lena le tlile o thusa mang kapa mang hobane e mong ya ka mamelang ditaba tsena se reng Rwalla le sa sele Rwalla le sa sele ipokelle Rwalla oba e marothodi a matenya ya Maine. Uta yetsanka ditsokotsane Bua hle. monna e sosenga ka jeno lena lenaneo la makgolo le bua le rona Amen. ntate wa ka naneo lena le bua le rona ha re rwalle le santsane le sele Amen. Ntate Motaung re phela tsunya o ka yona re nang le boiketlo ntumelle ke tolo ka taba ya boiketlo bo ke buang ka bona boiketlo ke ho itebana hoba rena Ntate Motaung le boikarabello bo re tshwanetseng ho bo kenya tshebetsong e ba re a itebana Ntate Motaung Ntate Modimo re ratile ka tsela e makatsang ke ka ho a ila ba re bolella hore tshimo ena re tshwanetse re leme re be re lebele Hallelujah. re ska ba ra etsa phoso ya ho phutha matsoho ra shebella tshimo ena hoba ke tshoa le hola le kana la pupetsa seo re se jalang ke tshoa hore le hola e kana ya ba lona le phahamang ho feta dijalo tsa rona Rwalla le sa sele Ntate Motaung nana o lena le buile rona fela o seng hona kapo sehloho sena empa se bua le e mong ya mametse lenaneo la makgolo Rwalla le sa sele ngwaneso lokisa ntho tsa hao di dule hantle o ske wa ya le kgongwana hodimo wa re tsatsi la o sane o tla lokisa la o sane ga le sejwe re tseba la ka jeno lena Ntate Motaung hora ya 12 ha ke tsebe ke tseba ye fitileng mme ke tshwanetse motsotso wa mong ko sebedise ka tsela e nepahetseng ke ska ba nna ka re Ntate Motaung ke tla empa ke etse hona jwale mpho ena e ke neuweng hona jwale ke se ke sebedisa Hallelujah. mpho ena e Modimo a re nka nako ke ena Ntate Motaung ke ske ke kopa ke a dimelenswe ke ske ka postpone empa ke etse dintho hona jwale ke ska ka hulanya maoto e re ke a dimelenswe ke ske ka procrastination Ntate Motaung ke ske ka hulanya maoto hobane ho ye ho thwe ke yona e utswang nako Yes. Ntate Motaung ha o ka wa dieha wa tsamahanyane nako e tla o siya ha o e emele Ha ena nako ya hore e eme. ha ena nako ya hore e eme Ya hle. o tshwanetse o tsamaye le yona o tshwanetse o ske wa tsamahanyane procrastination is the thief of time. Hallelujah. Hallelujah. Procrastination Hallelujah. is the thief of time. Anso hulanya mautu wa procrastinate. Nako ya tama. Hey.
o re phapha thakatsa ha o di sedike Hey. o re phapha boqheku bo se bo khashame Hey, Maine. o re phapha Ntate Motaung dipula di sedile o soka ba o rulela ntliene di tswang bophisa Hey. o re phapha me a ipuka o sena le ha ikaba le phephe le o le entse le o ka wa ipatang ho lona Hallelujah. seo re se buang seng ha ka jeno ke hore mamela hantle momamedi ha re ke re sebedise nako hantle ha re ska ba ra procrastinate ha re ska ba ra senya nako hobane nako ha e tsebo re emela Yes. Ntate Motaung ha ke re botse molomo wa Jehova Ha re potlakele teng. mme re botse molomo wa Jehova ke shebile nako mo e leng hona teng Ntate Motaung ke kopa re ke re ye bukeng ya Bakolose kgaolo ke ya 3 temana ke 20 ana le metso e meraro momamedi ke kopa re ye mise hona moo nako yo modimo a re fileng yona o ska bana le ho hulanya maoto ke kopa o hopolele ntso lena procrastination Bakolose. ho hulanya maoto kgaolo ke ya 3 Ntate Motaung Bakolose kgaolo ke ya 3 momamedi ya ratehang. Ha re ya ho yona 20 ana le metso e meraro ke rona bana re fihla ho yona mme seo le se etsang le ha e ka ba eng le eng le se etse ka pelo e ratang jwalo ka hoja le etsetsa morena e seng batho. Ntate Motaung Paulo se a bua hore e ka ba eng kapa eng eo le e etsang yeo le e etsang ha Maine. le etse ka pelo e ratang Hallelujah. tshela pelo ya hao hodima ntho e Ya ma santsa re filwe nako tsena re santsa re file motsotsonyana Ntate Motaung Paulo sore seo re se etsang le ha e ka ba eng kapa eng ya re se etse ka pelo e ratang jalo ka hoja re etsetsa morena o ska bana le ntsa hulanya maoto o ska bana le ntsa re ke tla e bona nin e etse hona jwale Rwalla le sansane le sele hobane haufinyana e tla nna ka marothodi ya maholo. Ntate Motaung e tla re ha e solo ha pula e o fumane o le hantempa ha o sa lokisa bothata e ba bona bo Ntate Maine bothata bo bo jwalo ka re bua tjena re phela le nakong eo mo teng mafu a mangata a seng a le teng. Ntate Motaung Ho ka etsala hore ha o sa lokise o sa badisisa Bakolose o bo o kula ntate wa ka Ntate Motaung dintho di eme kaofela le re ke nako e leng hore ha wa lokiswa ka nako eno jwale tlabe nna ka marothodi a tsabehang. Ntate Motaung e thwathwaretsa e lahlela mane le mane Ntate Ntate Motaung ho na le mantswe a mangao ke a ratang re santsane re kata ho utlwa Paulo a re santsa re na le nako re sebetse ka natla ska ba ra senya nako ba nako ha itse bo re emela Emma o ska ba wa re o sano ba lausane ha o le tsiki o tseba ba ka jeno lena e ba rutwa mantswe ana bukeng ya diprofobia kgaolo ke 12 ke mana ke 10 le moso le mo ke ba bibele se bua mantswe ana e re ya itimelang simo o tla hora bohobe ya ha ile ya inehelang tsa sawana ha na kelello Ntate Motaung ke diprofobia chapter 12 verse 11 ke ho yona Ntate Maine ya itimelang tshimo ke shebile e senya lemelwa ya itimelang yena ka boyena ya soa mo seng Ntate Motaung a hate phoka ka maoto ya sa dumelle mohoma wa hae o la le mafumi
ya nka mohoma e tshimong ya jalang a ntse e tla mo fufutsa. Hallelujah. A re Ntate Motaung ke batla hore mohlang ya marothodi ya matenya e nang e thole ntho tsa ka di lokile. Ntate Motaung ya itimelang tshimo Jalo le ntsola modimo le re o tla gora bohobe. Ya itimelang tshimo o tla gora bohobe. Ya Ntate Motaung a ke a nna sokola. A ke a sokola. O tla gora bohobe. A ke a tsamaya ba kana kwena mosadi wa Thuso wa nyolosa o ile o kadima ditšhelete tsa o rapalame a khutlele mosebetsing. Mosadi o kena di next door o ya tseua o ile o kadima ditšhelete tate monna yo sebetsang a le Gauteng, monna o sebetsang a le Durban, monna yo sebetsang a le kae ha tlo kadima ditšhelete o rona mafutsana hle ya itimelang o tla ja bohobe. A fihlile la bohlano a tshwere mekotla. Ha Maine o more mekotla ena e ka tetse ka nnete dijo tse tlo jowa. A thekentse wa shene e tlo hlatsuwa. Aba a ene ile jwalo mme a monehe yona ile jwalo a sa e hlatswa a ene fela e pakele a re ha khutlele le yona KP mo a sebetsang a ene le ditshila mosadi wa modimo a tineile ke motho ya tlileng fela tlo kadimelwa ditšhelete. Amen. Empa ya itimelang tshimo Ha o ja bohobe. O ja bohobe. O ja bohobe. O ja mahinya. Ah Maine ya itimelang tshimo o a gora. Ntate Motaung tlala ha e tsebe. Le bana ba hae ha ba tsebe tlala. Momamedi mamela seta le re buang ka yona ke kopa se wa tolokana no le na hampe. Empa ntho re buang kena ya hore ya ye manka maoto. Amen. Ntate Motaung ya exercisang boikarabello ba hae. Hallelujah. Ya Ntate Motaung a ka tobana le eng kapa eng wa emela. Hallelujah. Empaneng ya phutha matsoho wa hae. Ntate Motaung ke kopa re ke re kgelohele ka nqena. Re kgelohe. Re kgelohela ka nqena ke kopa re ntse re le bukeng ya diprofobea o kgutlele morao. Hobane hona le ntate re tshwanetseng re kgutlele morao le yena. Amen. Hona le ya buti re tshwanetseng re kgutlele morao le yena. Ntate Motaung re emisa kgaolong ya botshelela. Diprofobea kgaolo ke ya botshelela. Re qala temaneng ya botshelela. Ntate Motaung ha re qala temaneng ya botshelela. Eba Bibele se bua mantswe yana. Hela sekgoba. Hela wena ya lembotswa. E ya ho bohlwa. O qama ke mekgwa ya bo. O tle o hlalife. Di bana botshelela Ntate Motaung. I connecting na le wena le mang kapa mang. Empaneng Bibele risa o kokonyana. E ya ho bohlwa. Bibele risa o kokonyana Ntate Motaung e se mang kapa mang. O qama ke mekgwa. Ya bona. Hallelujah. O tlo hlalefe. O be clever e hantle e seng ya papadi. Jwale o tlo tsebe ho ba go Ntate Motaung makgapetla masong ha wa tsebe howa. Amen. O tsebe ho bona bophelo ka leihlo le leng. Hey. Ntate Motaung Solomon ha bua mantswana re e o bo hloka makisiso. Wena sekgoba tsokwana. Ah. Wa bona ona le batho ba o tsamang le bona ha bana bohlale. Ona le batho ba o tsamang le bona tjhelete ha e fella ho bona. Ah. Ona le batho ba o tsamang le bona bophelo ba hao ha bo ntjhafale. Majida. Ona le batho ba o tsamang le bona bophelo ba hao bo ntse bo ya tlase. Majida. Majida o re o bloma le ona bophelo ba hao ha bo blome. Majida. Ntate Motaung bophelo ba hao bo tshwanetse bo etse dithungthung ha re bo bone. Majida. Empa le ngwana o dula o tsamang le bo mang le bo mang. Majida. Lentswe la Modimo le re tlokwano. Tlomona. Tlokwano. Tlomona. O kotlotla bona bohlale. Ho bohlwa. Tlhale foti ena o kokonyana. Ntate Motaung wa tseba ke Moruti. Yes. Wa tseba ke Moruti. Mme tshebetso ya ka kore ke phatlalatse sankgeng.
Empaneng ha o shebile karolwana ya tsa dintsa dithuto mo o rutwang ka dikokonyana kapa ye bitswang entomology. Ho na le karolwana e bitswang myrmecology. E leng ye shebaneng le bohwa. Momamedi ha nna le wena re ka ra iketsetsa molemo hore re ke re hlodise dikarolwaneng tsena tsa dithuto tse ding. Thuto ya myrmecology ntate Motaung e re ruta hore re ka bana le mefuta e ka bang 10,000 le nang le metso e mmedi ya bohwa. Hallelujah. Empaneng ke rata mona mo ho tolokwang bohwa teng. Ho thwe bohwa di brain cells tsa bona e ka ba 200 a nang le metso e mehlano. Ke di brain cells tsa bohwa 250,000. Empa motho o na le di brain cells tse ka bang 10 million. 10 million. Ha o e bapisa le 250,000. E ba re hlolwa ke bohwa. Ntate Motaung e reng ke qetele taba ena. Dithuto tsa myrmecology di supa hore bohwa bo kgona ho jara boima bo ka fetang boima ba yona 20. Hore thepa ya bohwa bo e jarang e boima 20 times ho feta boima ba yona. Empa bohwa bo a jara. Bohwa ha bo re ho boima. Bohwa ha bo re a kena nako. Bo a jara. Haeba bohwa bo nang le di-brain cells tse nyane ho tsa rona, bo kgona ho etsa ntho tse kgolo. Ntate Motaung re fetwa ke ha re kgutlele ho kgaolong ya botshelela Ntate Motaung ho diprofobia. A ko e tshware mo ntate re fete mabenkeleng Ntate Maine. Ntate Maine re ya ho diprofobia. Kgaolo ke ya botshelela. Se re le temaneng ya bosupa Ntate Motaung ha re bala. Ke kopa re bale re hopola hore na mona mo thun re tlo thola hlalefo teng. Di brain cells tsa bohwa di kae di nyane hole le tsa rona. Empa ho bonahala rona re hana ho sebedisa boko ba rona. Hallelujah. Temana bosupa e re ha bona modisa le ha ile mohlahlobi kapa morena. Temana borobedi re le ha o le jwalo boitukisetsa bohobe ba bona mehlabula boipokellela dijo ha ho kotulwa. Ntate Motaung bohabo a tseba hore ke tshwanetse ke lokisaneng. Mme ntwe mmakatsa bo ya iketsetsa ha bo meme majita. Ha bo meme bo mama bo ya iketsetsa bohlwa bo be bo jara ka boima. Bo sesele bo ba bo jara 20 ho feta boima ba yona. Thola bo kgeleletse bohwa motho yena Ntate Motaung a tseba boima ba bohwa. Boima ba bohwa bo etse le gramo. Boima ba bohwa bo etsa 1 kapo 5 Ntate Motaung milligram. Ke boima ba bohwa ke bua ka ntate yo boima ba hae e ka bang dikilogramo tse 90. Dikilogramo tse 70. Ke bua ka buti wa senatla mohlankana ya mahetla a diphara ya boima bo ka etsa 70 a dikilogramo. Empa bohwa bona mo jara haholo. Hallelujah. Ntshola modimo le phelang le re Ntate Motaung le ha o le jwalo wa itukisetsa. Bonka di-policy o etsa jwang wa itukisetsa. Bonka tjhelete o beha bankeng wa itukisetsa. Bo haela bana ntlo wa itukisetsa. O etsa hore
molekane a be le dijo bo a itukisetsa momamedi a re boi ka bogare bua ka rona gona jwale bo a itukisetsa ntate Motaung ha o batla o etsa gore ka tlung o ha o kena o tlo futhumela haleluya bo a itukisetsa o etsa bonnete ba gore kgwedi fela dintho di ntse di le hantle bo a itukisetsa Rwalla le sa sele man marothodi ya matenya e atla wa bona ntso ya odimo le tlase ka koloi yena e tshwanetseng e be phetha mabaka a bohlokwa wa lalaza ka yona wa theoa o ya odimo ntate Motaung ke utlwile gore ka re ke ambulance e yang kwana le kwana e ntse lata bakudi wa bona ntso ya kwana le kwana ka yona ditaere tsa koloi eo di a fela di tshwanetse di rekwa Maine koloi eo e tsamaya ka mafura Maine koloi ena e tshwanetse e fihle ke kenywe ka ra metšhini seifisa Maine e batla tšhelete na o tla nka kae tšhelete motho wa modimo bua hle o bapalang ka mahla modimo a o fileng ona na o keke wa sheba ka o bohlwa wa re bohlwa onhlotse haeba o tseba o bokella o le moka bohlwa sa etswa le ka seswantsho sa modimo ke bopue o tshwaneng ha modimo nna nka fetisa hakakang ntate Motaung seng ha ka jeno lena santsane ke kwala nane o lena wa hlokahala nna ke bomamedi o phamisa fela sena kapo o phamisa pina ena ntate Motaung ha re rwalle bua hle Maine o na le ya butie ke tshwanetse mo bolella pula e atla ska ba ya o thibella o le tseleng ntate monna e ska ba ya re thibella nna le wena Maine ha re rwalle le sa sele bana ha ba ke ba be le mo ka rona ha ba ske ba swaba ha ba tshwanetse go bitsa le bitso la ntata bona bana ha ba ke ba be le mofuthu dipelong tsa bona seo re ba nea ngona ntate Motaung ha bua Salomono re bohlwa bona bo kgona ho ipokella bohlwa bo kgona ho ipatlela ha qeta o bua mantswana re hela wena sekgobatsoe o tla robala ho lokae o tla tswane ni morokong ba hao o re anke ke robale o se o kaenyana ke boele ke bore shwa hanyenyane ha bola temana le shumelena le motsole montate Motaung re ruri le ntsolena ruri le hlalosa ka nnete bofuma bo tla o fihlela jwalo ka senokwane haleluya tlala yo hlahela jwalo ka motho ntate Motaung ya o hlahang stirleke ntate ka lebitso la Morena Jesu ke kopa o re thuse ka jelo lena hore re bokelle le santsane le sele mme ntate re be le pelo ya hao re etse dintho ka phadimeho re hopole ha re tsebe letsatsi kapa hora e latelang hora e nngwe le enngwe e re nneweng e tshwanetse be mpho e re sebedisang ka hloko e re sebedisang ka nnete ntate re a leboha re santsane re kwala kgwedi ena modimo wa rona ka lebitso le letle la Morena Jesu e ba le bomme bohle modimo wa ka e ba le bomme bohle ba nehe thabo e felletseng ka banekane ba bona ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ntate Moruti Maine ke na le tshepo e tiileng ya gore ha re kwala jwale kgwedi ena re kwala letsatsing lena bomme ba tla ba le bontate ba tlang ho sheba mane ho bohlwa ba ithute metsamao ya bohlwa e be ka modimo mme wa ka ho hlonolofatsa lelapa la hao mme a ruta ntate a ruta mora hao hore a tsamaye a ilo sheba bohlwa a tla tsebe go hlalefa modimo ke eng re sa modimo sebaka e se mosebetsi le
lena lenaneo o ka le fumana wa ithekela lona mo mmamedi ya ratehang ha ko leboe wena mona ho social media o Lesedi FM ya re shebile mona ho official Lesedi ha ro fa lenaneo lena ro neile lona le phela metsatsing la ka jeno re ne re aha ibile re bopa holo matsatsi a mang ha re ke re bui ntho tse ka reng tsena empa ka jeno modimo ile a re roma hore re bue le wena ka taba tsena ngwaneso ngwana mme ha ke bapale botsa le monna ba mo tsamaisang disapotong gore ho thata jwang mmotse qoka le yena lona jita leno le o tsamang le lona le tla o bolella modimo ke eo salahan